Константин Иванов урамӗнчи 81-мӗш ҫурта 16 ҫул каялла хута янӑ. Анчах картишне паян та ҫутӑсем вырнаҫтарман. Ҫак ыйтупа ҫуртра пурӑнакансем Алексей Ладыковпа ҫыхӑнчӗҫ. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ тӳрӗ лини ирттерчӗ. Алексей Ладыков хулара пурӑнакансемпе куллен телефонпа ҫыхӑнса вӗсен ыйтӑвӗсене хуравлать. Хальхинче те ҫынсене коммуналлӑ хуҫалӑх тата ҫулсемпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем канӑҫ паманни сисӗнчӗ. Алексей Ладыков юлашки икӗ ҫулта 20 ҫурт картишне юсанине пӗлтерчӗ. Вӗсенче ҫутӑ хатӗрсем те вырнаҫтарнӑ. Ҫак ӗҫ малалла та пырӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсен ҫурт таврашне тирпей-илем кӗртме вӑхӑт ҫитнӗ тесе шутлакансен район пуҫлӑхӗсемпе ҫыхӑнмалла. Тен, ҫитес вӑхӑтра программӑна кӗме май пулӗ. Хулара пурӑнакансене автомашинӑсене унта та кунта лартса хӑварни те канӑҫ памасть. Хула пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, паян парковкӑсемпе гаражсен пысӑк пайӗ пушах. Ҫынсем вара ҫуран утас килменнипе, машинисене ал айӗнче тытас шухӑшлипе ҫурт картишӗсене лартса хӑвараҫҫӗ. Хула нумай хутлӑ парковкӑсем тӑвас шухӑшлӑ. Унпа танах тӗрӗслевсем те нумайрах пулӗҫ. Паян машинӑна юраман ҫӗрте лартса хӑварнӑшӑн 500 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗ таран штраф тӳлеттереҫҫӗ. Тепӗр ҫул, иртсе пынӑ май ӳкерсе илекен тата штраф ҫырса паракан аппарат туянас шухӑшлӑ. Шупашкарти Спартак урамӗнче пурӑнакансем вара ҫумӑрсем хыҫҫӑн урамсем тӑрӑх шыв юхнипе кӑмӑлсӑр. Сӑлтавӗ – Граждански урамне юсанӑ хыҫҫӑн бордюрсем хурса хӑварманни. Алексей Ладыков ыйтӑва вырӑна тухса татса пама шантарчӗ. Кӑҫал хулари ҫуртсене тӗпрен юсама 150 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. 500 ҫурт юсав кӗтет. Кӑҫал 56-шне ҫӗнетӗҫ. Вӗсен йышне Ленин проспектӗнчи 57, 58-мӗш ҫурт та кӗнӗ. Ҫурт тӑррине юсама, энергоаудит ирттерме палӑртнӑ. Ҫынсем вара шыв пӑрӑхӗсене те улӑштарасшӑн, анчах укҫа ҫитмест. Кунта пурӑнакансем малашне юсав валли квитанцисенче уйрӑм йӗрке пулассине пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫуртра пуҫтарӑнакан укҫана кунтах хӑварма сӗнеҫҫӗ вӗсем. Алексей Ладыков кун пек май пуррине пӗлтерчӗ, анчах малтан ТСЖ йӗркелемелле. Унсӑрӑн укҫа республикӑн пӗрлехи фондне кайӗ. Ӑна юсав ҫурчӗсене уйрӑм йӗркепе валеҫсе парӗҫ. Гладков урамӗнчи ача сачӗн шӑпипе те кӑсӑкланчӗҫ шӑнкӑравлакансем. Ҫӗнӗ ҫулччен туса пӗтермелле ӑна. Икӗ-виҫӗ ҫултан вара шкул тума пуҫласшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев.